Ubanjiwe umqhubi noneminyaka engama-22 nobandakanyeka kwingozi nebulele abafundi abali-12 eVaal kanti amagosa aseburhulumenteni atyelele usapho lomntwana nosweleke kule ngozi Masikisi. Kudutyulwe kwabulawa abantu ababini ze kwangqwelerheka abathathu ngaphandle kwenkundla kamantyi yaseBooysens eRhawutini namhlanje. Our message is simple. Let's keep hope. Let's keep faith. Let's wait for the relevant confirmation or information that is needed. Kulibaphathiswa yaseGauteng uPanyaza Lesufi ityelele usapho legosa kwisixeko saseKuruleni uAndile Mgwevu nothe waduka ngethuba lezikhukhula kwilizwe laseMozambique. Senibonise emakhaya kanti Ndambi Ndodwa Ndamba Nophumza Sikhumba noyitolikiyo ulwimi lwezandla. Banjiwe umqhubi wesithuthi esiye sagaxeleka engozini nalapho kuye kwasweleka abantwana besikolo abali-12 eVaal izolo kanti abasemagunyeni eburhulumenteni batyelele usapho noluphulukene nomntwana kule ngozi kanti ke sawubuyela kulo elinqaku. Kudutyulwe abantu abahlanu ngaphandle kwenkundla kamantyi yaseBooysens kumazantsi esixeko saseRhawutini ngale ntsasa. Ababini bayikhabile ibhekile apho kwindawo yeqhwayelo ngelixa bathathu befumene umonzakalo omandla ukanti ke ayaziwe intsusa amabandla yoludubulo kwaye amapolisa asaphanda. There is a group of family relatives that were coming out of the court. They had just been to a court, and as they were coming, going through about to go down the stairs, there's about 3 shooters that came and randomly shot at them. And as they were shooting, this was resulted in the 2 of the victims being declared dead on the scene, and 3 were taken to hospital for medical treatment. We know that the suspects fled the scene on foot, but we know that also after they got out of the premises, they were picked up by a white Audi, which is a clone. As when the police were doing preliminary investigations, they determined that that vehicle is a clone. So for now, we have our crime scene management from Forensic Services. We also have the Serious and Violence Crime Unit from Provincial Office that is going to be investigating a case of 2 counts of murder and 3 counts of attempted murder. Kulibaphathiswa yaseGauteng uPanyaza Lesufi nosodolophu waseKuruleni uNkosindiphi Xhakaza bahambele usapho lukaAndile Mgwevu wezendlela nezothutho kwesi sixeko owaduka emva kokukhukhuliseka kwesithuthi ebebehamba ngaso eChoko eMozambique. Injongo zolutyelelo kukunika intuthuzelo nenkxaso kolu sapho kanti amaqela ezohlangulo aquka weli loMzantsi Afrika ayaqhubeka kwelalizwe. uPanyaza Lesufi uthi bamkelwe ngezandla ezinobubele lusapho lukaAndile Mgwevu ukwathe akukho lwazi abaza kulinkonya bangaluxelela usapho nakubeni kunjalo uthe okwangoku akukho nto iphathekayo kodwa bathembele kwiqela lezophando elityalwe kwilizwe laseMozambique. We came here to comfort and give support to the family and update them of the latest developments, but we also felt it's important that we don't speak with the international community that are assisting us, nor do we speak with our diplomats in various capacities, but we have not yet an opportunity to come and speak to the family. We were well received by the family of Mgwevu, in particular the wife and the parents. Xeshikweni usodolophu uNkosindiphi Xhakaza ivume ngamxhelo omnye noLesufi ukuba isebe lezonxibelelwano namanye amazwe kwanamaqela eenkonzo zikaxakeka asebenza ilijonga incwadini ixesha. We are putting our prayers and of course supporting the family, working together with the Premier, subject of course to the overall leadership of DIRCO and the disaster management at national level in terms of what needs to be done and what ought to be done. The little that we can actually do to actually support so that our brother, our comrade and my colleague
come back, is brought back, but also is brought back alive. Yeah. Kambe okaLissofi uvakalise okokuba usapho ludandathekile yaye lulindele nantoni na enokuvela. Babala umonakalo abahlali baseKomatipoort kwilokishi yase-Orlando eMpumalanga emva kwezikhukhula zakutshanje nezigubungele le ngingqi. Bathi utyelelo lukamongameli Cyril Ramaphosa kule ngingqi alubaniki ithemba likhulu lokuba bangalufumana uncedo kwimeko enzima abahlala phantsi kwayo. Bathi kudala bathenjiswa kodwa kunanamhlanje akukabikho tshintsho. Lenzawo yase-Orlando leseKomatipoort ngilenye yetindzawo letivakashele ngumongameli Cyril Ramaphosa itolo kutobuka umonakalo lo wendekile. Bantu bala bayakhala kakhulu ukuthi njengoba letimvula tichubeka nekuna emanti selokwangene njalo etindlini nanobe nje simo lesingcono manje kodwa bayachubeka nekukhala. Sesive emalungu emphakathi ukuthi ngabe athi simo sesinjani kwamanje. Bhuti siyabonga kakhulu isikhathi sakho. Kubuya ngathi nanoma nje imvula seyingathi yehlile kodwa solo simo sibi. Simo sibi kakhulu sibahlali base-Orlando tindwa timanga kahle ngoba mangabe uyabuka leli site lelangala lamantu bekachamuka ngaletulo gijima ngene konke le mikhukhu lana kuhambe tindo tabo tindo tokupheka so tindlela timoshakele especially makuna kakhulu lemvula asikhona ukuhamba lapha phakathi tindzaweni ngoba naleli bridge liyavaleka nangale emuva ngale kunendlela kodwa ngalenzaba lemvula nalamanje sigcine singasakhona ukucrossa siphume siye edrobheni. Alright, siyabonga bhuti sesivela abanye ukuthi ngabe batheni sisonze demakela make nawe ungilomunye walabo labathikamedekile ngesimo semvula ngabe kunjani la uhlala khona? Msakati siyabonga simphakathi wase-Orlando. Imvula imoshile kakhulu kodwa mina ke ngisho ukuthi angamoshakalelwa kakhulu ngoba ngisetulu kancane. Kumoshakele kakhulu kunalo mfudlanyana la uhamba ngakhona kuletindlu leti la ngendazi. Ngola kumoshakele kakhulu. And into lesikhala kakhulu ngayo ngileli bridge ngoba leli bridge sinebantwana labachamuka ngemabhasi egovernment elabaqhamuka ebomaplazini bethu abatofunza la kithi la kulesikolo sona lesi. So baqedza lamabhasi angasakhona ukungena. Nanawo amabhasi ecompany straight awakhona ukungena alethe abantwana nabothishela etikoleni. So ngiyo into lesiphazamisa kakhulu ngoba ngiyo indlela yokungena ngiyo indlela yokuphuma. Lelenye lengalele balwa nethi sekuthi manje sesiyafostela ukuthi simane sikhona ephuma but akuphumeki nakhona vele. Ngolo sikhala ngako migwaco imoshakele kakhulu. Sibahlali base-Orlando siyakhala ukuthi siyacela ukuthi ngathi baphathi bethu bangasilungisela sikhona ukusitakala. Mongameli Cyril Ramaphosa bekakhona endzaweni kutobona umonakalo ngabe ninalo lithemba ukuthi tindo lenikhala ngato tawulungiseka? Sicabanga ukuthi singaba nalo lithemba ngoba uma singase siyabuka the mostly nyalo siya kuma vote siya kuma election mhlambe singathuke sithi siyayengwa ngaleyo ndlela. Angisho ukuthi mhlambe vele sinelithemba ngoba kuhlala kwendeka vele sithembiswe but kuphindze kungendeki lokho. Alright, siyabonga kakhulu make isikhathi sakho. So ngibo bahlali bala endzaweni yase-Orlando bathi nanoma banalo kancane lithemba kodwa njengoba kiwe elikhethweni bathi kusenekwendeka futhi lokhu labathenjiswa kona kungendeki. Bathi bavamile ke ukuthi bakubone lokho ukuthi bathenjiswe likhulu ledivela khulumende kodwa ekugcineni kungendeki lutho lolutawusita umphakathi. Etindzabeni tethu ku Channel 163 lotilethelwa iNewsroom Africa ngingumweli Masilela endzaweni yase-Orlando eKomatipoort eMpumalanga. Icandelo lezohlangulo kwiphondo laseLimpopo lisaqhuba nokukhangela isibini esithe semka nomsinga kumlambo iDzindi eThohoyandou ngethuba ibhaki bebeyikhwele iduduleka ngamanzi kulomlambo okukulandela imvula ezinethe ngamandla kweliphondo isithuba esingangeveki ezimbini. Isantya esiphezulu sokubaleka kwalamanzi sisathintela bezohlangulo kwimizamo yokuqhubeka nokukhangela esisibini. Sele kuziveki ezimbini ngoku iinginqe ezininzi kwiphondo laseLimpopo zijongene nengxaki yezantyalantyala zemvula nezidala ukuphazamiseka kubomi bemihla ngemihla kubahlali nanjengoko iindlela kunye neebhlorho zisavaliwe. There's nothing we can do as search and rescue teams. We're just here to search for those who missed. But those who are crossing, if you can see the department
try to show them that the road is closed. This is for the Department of Road and Transport. They come here and assess the bridge. They can see that no, people must not cross here. But even though they are still crossing, so we can't do anything. Nanjengoko abenkonzo zohlangulo bengxangile befuna ukunceda ukukhangela abo basadukileyo, ona mqobo kukudama kwalamanzi nokubeka ubomi emngciphekweni. Yeah, our challenge is that the water level is still high. And you remember the day before yesterday we were here inside the river. So we're still going to search. Iinkqubo zokufunda ziphazamisekile nanjengoko abafundi kunye nootitshala bengakwazi ukunqumla kulo mlambo ophuphumayo kunye nebhlorho yelali yaseTswinga. For me, this situation is bad. I can't cross this river. I'm afraid of my life. The river is overflowing and I can't risk my life for this. Inkulu baphathiswa kweli phondo ifikile uza kuhlola umonakalo kwezi ngingqi ezithe zachaphazeleka. The biggest damage that we could observe is on the roads infrastructure. As I've indicated that the bridges have been washed away. There is the roads on their own. You have been driving, you have seen just to arrive here when you are on the other side of the bridge, which you are supposed to drive 500 meters to where we are. You had to go through another 30 plus kilometers for you to be able to be where we are. Iingingqi ezichaphazeleke kanobom zezi zikhukhula ziquka iGiyani, iTzaneen nePhalaborwa. Kanti kwinqaku lethu langaphambili besithe kubanjwe umqhubi wesithuthi esiye sagaxeleka engozini nalapho ke kwasweleka abantwana besikolo abali-14 evali izolo kanti abasemagunyeni eburhulumenteni batyelele usapho noluphulukene nomntwana kule ngozi. Emva kongaqiniseki koluntu linani labafundi abasweleke kwingozi eyenzeke izolo, amagosa aqinisekise ukuba inani lababhubhileyo lihleli kwi-12. Amagosa esebe lezemfundo kuquka umphathiswa wesebe lezemfundo esisiseko acacise oku ngelixa ehambele esinye sezikolo ezichaphazelekileyo iVanderbijl Park War School. Iintsapho eziqhelekileyo zimemelela abazali ukuba bathandazele abantwana babo xa bejolise esikolweni. Bomme gape di sambana ha ba ya dikolong. E bohloko ntho re hlahetseng le ho malapa a mang. We don't wish it for anybody. It's really sad. It happened before in this district of Vaal, whereby a scholar transport takes lives of kids. And it happened again yesterday. This is one too many. Utata womfundi osindileyo kule ngozi uthi intombi yakhe isafakwe kwicandelo labagula kakhulu kodwa iyalulama. These families are traumatized because of this devastating accident that happened yesterday. And even myself, I was traumatized and shocked. So by now, I just say thanks God, even though others are still mourning behind me there. But I would like to say thanks God for surviving this little one. Isithethi sesebe lezemfundo kweli phondo uSteve Mabona uthi isebe lizawuqinisekisa ukuba bonke abachaphazelekileyo bafumana iinkonzo zoluleko ngokwengqondo. We have started with the process of psycho support. The school has been taken through the process. Actually, we have sent the psycho support to all the schools that are affected. The only one is the unidentified one. We're not sure where that child is from, but we are finalizing that process. As soon as we have that, we should be in a position to make necessary announcements. Usihlalo wombutho wotishala kuzwelonke uthi lo mbutho uza kunxulumana neenqununu zazo zonke izikolo ukunika inkxaso. Can't categorize death, whether it's in the private or is in the public school. We'll be visiting all the schools, both public and private schools. We'll be also liaising with the Department of Education in order to see what assistance can we provide to the teachers and the staff at large. Ukuzakuthi kangoku bathathu abafundi abasesibhedlele loxa umqhubi weteksi esancinwa ngamapolisa. Kanti ke mawethu inani labantwana abaswelekileyo bali-12.
Mphathiswa wemfundo esiseko uSiviwe Gwarube uthi ingozi ezininzi ezibandakanya abantwana besikolo zibangelwa ngabaqhubi abayinyevulelayo imithetho yendlela. Ukuthethe oku ngethuba lentlanganiso yoonondaba ephathelene nengozi yeteksi nesigadla izolo eVanderbijl Park nesube imiphefumlo yabafundi abali-12. Over 80% of the incidents that happen on our road are due to driver error. It is because of motorists and drivers who are not behaving well on the roads, who are not adhering to the rules of the road. And we find ourselves often in these situations because people who are ferrying our learners are not taking the necessary precautions to be able to do that. And so this is why the Premier has in fact indicated that the police have already started to do its work. Because we can't keep coming to families and saying we are deeply sorry and sending our condolences to families when people are simply not adhering to the law. Wayesakuba inhloko ye-IP Robert McBride ebevele eParlamente nalapho bezokunika ubungqina phambi kwekomiti yethutyana ephonononga izityholo zorhwaphilizo kwinkqubo yobulungisa nolwaphulo-mthetho. Aphendula uthotho lwemibuzo ephuma kubungqina bukaCedric Nkabinde neminye okukulandela izityholo zokuba ebezama ukuthintela ukuqeshwa ngokusisigxina kobesakuba ngumkomishina lamapolisa kuzwelonke uRhumutso Phahlane. Awayesakuba inhloko ye-IP uRobert McBride ebevele phambi kwekomiti ye-ad hoc eParlamente namhlanje ukanti le seshoni ayiqalanga kakuhle nalapho amalungu ekomiti yeSikhawu avakalise ukungaxoli kwawo ngenyathelo likaMcBride lokungayihlaziyi i-CV yakhe. Ukanti usihlalo wale komiti uye wavumela lo kaMcBride ukuba ayichaze ngomlomo indawo awayesebenza kuyo. So it tells us, Chair, that Mr. McBride is not taking this committee serious. It's like he's just indifferent, he's just here, oh, you called me here. It's giving us the same Mary Diaz vibes, what we experienced when we started with Mary Diaz. And we're not going to tolerate that behavior. We can't start off on this note. So we are pleading with Mr. McBride, please take us serious here as Parliament. UMcBride uchaze isizathu sokuba abaphathi bangaphambili beHawks uAnwa Dramati noShadrack Sibiya bengazange batshutshiswe ngokunxulumene netyala lika-2010-2011 apho iHawks zabamba zaze zanikela abemi baseZimbabwe abahlanu kumagunya elalizwe. Ababini kwabo babanjwayo basweleka kamva ngenxa yoko. The element of the difference in the two reports was that the first report could not have been finalized because cell phone record analysis report was not added to it or factored in. The point being, the cell phone analysis report could either implicate further or exonerate. It was not factored in. So on reflection and on study of the report, which had not been added initially, it was clear that General Sibiya was not anywhere near the scene of crime. UMcBride wale kwaphela ukuchaza ukuba kungokunje usebenza phi njengoko engaseyiyo inhloko ye-IPID. Izithwalandwe zikarhulumente nezabucala zikwilizwe laseDavos kule veki ukwakha intsebenziswano nabatyali-zimali bamazwe ngamazwe. Iqonga lezoqoqosho lehlabathi i-World Economic Forum ngolwasemzini likhuphe ingxelo yalo yonyaka yomngcipheko wehlabathi kwiveki ephelileyo, lidwelisa imingcipheko emihlanu emikhulu echongiweyo kwilizwe ngalinye: ukudodobala koqoqosho, ukuphazamiseka kweziseko ezingundoqo ezibalulekileyo kwakunye nolwaphulo-mthetho noqoqosho lungekho mthethweni zibe phakathi kwemingcipheko emihlanu ephezulu kweli loMzantsi Afrika, kuquka unikezelo lweenkonzo, iziseko zophuhliso nemfundo. Usihlalo weziko eliphehlelela umbane uthi uMzantsi Afrika kufuneka uqalise ukuthengisa umbane wawo kumazwe angabamelwane. If you do not have energy that is affordable, you are not going to be able to do that beneficiation, you know. So we need to be thinking about, everybody again talks about our coal fleet being old. How do we make sure that we continue to leverage the assets that we have for the longest of time
so that we do not add any more cost into the equation. To do all of that, we've got internal capability within Eskom, but some of these capabilities we'll find from partners, technology partners. It is in this environment where we are having those kind of discussions. Discussions around partnership with entities like ourselves in other geographies, whether it's in China or in Japan and elsewhere, where we can work together, we can learn and they can learn from us. Help us drive down the costs. You know, we look at ways and means of making sure that the assets that we have can serve us for the longest of time. Inkosi kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa mbukelo wami ekhaya ndikwamkele ke kudesika yam yeMozulu mna bethu ngegama ke ndikuthabile ndiyinzwakazi yabathembu mvanje ngokubanzi masipawuli ke bethuna nansi kaloku ke iMozulu siyasijonga kaloku umfanekiso wethu wokuqala ke kusukela ngomso ke ekuseni emina ngorhatya ogagatha ngamandla ke kwingxelo kaloku yemvula nemumo noko kusibekele kakhulu pha kumazantsi futhi apha embindini eMzantsi Afrika phaya koDiara kwasekuseni futhi bevuswa lilo kaloku nje elashumi likhatshwa sisithandathu babuyekele ekhaya kaloku ezomvula nendudumo bavakale basonga usuku ngomso ngorhatya ngamashumi nje aphinda besinesithathu ngokubanzi ke masijongeni kaloku ke amaqondo wakho phansi naphezulu sifuna ke iphondo lokuqala eliphaya lona ephondweni lasempuma koloni ngamandla ke mbukelo mfuthi ke kumbindi nentshona yelapho nophaya kaloku indawo ezifana phaya koRhafu ekuseni uyavakala phaka kakhulu umoya ubhudla ngokuqatha ngenxa yakhe kaloku la 7 degrees kanti ke baphila ngolhlobo kwiphondo laphaya Free State nelizinze kumbindi ke apha eMzantsi Afrika mpela futhi kwindawo ezithanda phaka kakhulu kulaphondo ndawo ezifana phako Welcome nazo zonke nje zasiphaleke ekuseni kunganetha ngenxa yakhe kaloku la 16 degrees kanti kimozulu yenje ephondweni laphaya entshona koloni ngamandla ke futhi ke kumantla gcabe kumazantsi nempuma elaphondo phaya koGeorge kwasekuseni kucwengile phaya ngenxa yakhe kaloku la 14 degrees ithi kuncembe nami ngokubanzi sijonge phaya kwelaphondo lapha kaloku mbukele ko Northern Cape mpela ke futhi ke phaya kumantla eKurumane umzekelo kwasekuseni iziganeko zezomvula ezikhatshwa ke zindudumo mpela ekuseni ngelashumi nje elikhatshwa sisithandathu kanti ke baphila ngoluhlobo phaya ephondweni lase Northwest ngamandla ke futhi ke kumazantsi nentshona yelapho nondawo ezifana phaka lokho koVryburg kwasekuseni futhi kuyanetha phaya kududume nje yonke la ntsasa ngenxa ka 17 degrees kanti baphila kanje ephondweni lase Gauteng ngamandla ke futhi ke kumazantsi nempuma yelapho njengaphambukele ekhaya kaloko Springs ekseni futhi kuyafefa kubaneke yonke la ntsasa ngamaqondo okuchisa phansi ka 15 degrees nyuka nam ngokubanzi sijonga iphondo lapha bethuna eLimpopo ngamandla ke futhi ke kumazantsi nentshona elapho njengaphaya koThabazimbi futhi ekseni bevuka kamnandi phaya noxa kusibekele ekseni ngenxa yelashumi nje elikhatshwa sisibhozo sehle njalo futhi ngokubanzi sijonga iphondo lapha kaloku empumalanga ngamandla ke futhi kumazantsi walo Standerton nazo zonke futhi ezaziphalo kwakusibekele yonke la ntsasa qaba ngamafu ngenxa yakhe kaloku ke la 15 degrees vuma divale ndisonge iMozulu ngephondo lokugqibela phaya kwaZulu Natal ngamandla ke futhi ke kumazantsi nempuma elapho nophaka lokhu mbukele ekseni futhi eThekwini ko 19 degrees napha koKokstad ngabanda nje yonke la ntsasa ngenxa yezomvula nendudumo mna ndikutereka gaga xeshele miyoli kamnandi mawethu.